Okay. Masibonge. Let me welcome umama. This is TS Msongelwa and Amakawe podcast. My brother, we are here for a reason. We are here at Ngobo for a program as football Nantsika legends as ex-pro legends Eastern Cape with the program that we are running. But let me welcome you kule program nakule podcast. Ngicela Phumlane uzintroduce to the viewers uba ngubani uPhumlane uzalwaphi, uPhumlane ufunde kwesiphi isikole amabanga asezantsi amabanga aphansi namabanga aphezulu. Yabulela but igama lami nguPhumlane umama waseNgqeleni eNtibane. Yeah. Lapho ngizalelwe khona ngizalelwe eNtibane ababanga phansi ngizalelwe eNtibane. Ngayogqibezela u-grade 12 eCape Town ekhaya mnandi eStellenbosch. Yeah. Lapho ngiyeke khona u-grade 12 ndadlala. Thina Phumlane, I believe ngoba you came, if I can remember or recall well, you were young, you came with Bushbucks, then you were signed. You were given a chance I would say as a centre back at a young age, and you've managed to grow up until you became a very solid defender. Ngicela nje unikeze opportunity abalandeli bebhola, people who are your fan, people who supported you, people who knew you at that time. Yavela kanjani move? Yeah, how did it come about the move? Ngoba uyasayina on i-professional contract, then you become a PSL player. Wawudlale kweyiphi team okanye kwenze kanjani uba ude ufika phaya? Yabulela bhuti wami. I think mina ndeva ngangidlala emakhaya. Yeah. Sidlala imijikelo, imijikelo emakhaya, yazi emakhaya zi-organized Non-league. non-league. Nanidlala igusha. Sasidlalela igusha amacala egusha. So ndeva kukho ii-trials eMonti e-East London. East London. Nami ndozamela inhlanhla utry lakhe. Yeah. Fortunately, out of 300 or 400 trialists, man skhetha. Umanelis wayengekho Wayekhona. Ndiyakhumbula. Gomoshe wayekhona. No-Force babekhona. Yeah. So kuyokhethwa sa-end up siba-18. Yeah. Sadlala ne-reserve league, i-reserve team ye-Bushbucks. Yeah. Then sakhethwa 5 nanogomoshe nabanye. Yeah. So trainer no-first team. Sahamba ama-friendly no-first team. Yeah. Saya ko-Durban sodlala no-Arrows, noMaZulu. Basibuya lapho, hayi basinika i-contract. I will always be grateful kwi-Bushbucks. Yeah. Especially ku-Nigel Dixon because nguye wabona le potential. Wanika lowo opportunity because ngelaa xesha wayengekabikho u-head coach kwi-Bushbucks. Nigel Interim always. Yeah. So wanika lowo opportunity. I credit with both hands, I believe. Ngidlalile, khange ngihlale nje ngidlalile for iminyaka. I believe njengoba ndiyayikhumbula lo elaa xesha because ingathi yayibhankazile. Okay, masiyishiye apho. Then now ungulo mntu ubedlala inantsika ibhola kwi-lower league okanye kwi-lower nantsika, ndingatsho ndithi amateur. Then now you become a professional soccer player. How did you adjust ke ngoku, because now there's difference? I-PSL, their expectations yabona compared to Ireland. How did you adjust how did you manage to adjust ke ngoku kule league le ka-PSL and being a professional player now? I think mna one thing endiyiyo yi-discipline, hard worker. I'm always a hard worker, discipline. So nathi xa ndifika lapha ndiyazipusha. Into kwakunzima into efundisa nee-passing drills. No, I don't do all those things. Ufika phaa ufundiswa izinto. But ndingumuntu ke ofundayo.
ofunda quick, omamelayo, willing. So ukuzipusha nokuzinikezela nokuzixelela into yoba yeli iphupha lam vele into yobana ufikelele kulaa ndawo. So xa ufikile kulaa ndawo funekanga urelax, ndazixelela okay, funeke ndiphushe noba kwenzakalani ndiphushe ndizinikezele. I think kwaye kwenzeka. Ndifuna utshekisha apha into yoba mna I had a belief into yoba kwi-Bushbucks there are so many players that were convicted. I remember andazi noba ke kwakusenziwa yintoni. U-Anele Zibi, I know him as a striker but he ended up being a winger. Wena ndirhalela ukuva into yoba did you join i-Bushbucks as a defender okanye wawudlala enye position, because nam I went there as a striker but I remember ndongena ubiza igama lomntu wathi heyi ungakwazi ukuyifaka ibhonasi usistrayika. I ended up ndiconvectwa ndiyodlala ewingini because I think the competition was too much okanye too tough for a striker. Wena ufike phaya uyilaa defender noba waconvect, because ndingathi ikhona into endiyikhumbulayo. Mna ndafika phaya as istrayika. As a strike, hayi yabona uba ndiyakwazi. Ndandisistrayika xa ke ndafika kukho i-competition yoobo-Agent oomatrosi. Bebaninzi i-senior players endiziphefoma. So kwenzeka ejimini, ndiyayazi ejimini, so naxa kudlala i-small sided game ndifakwe nangase-left wing, ndidlale nase-left wing. So endap kwalimala ama-left back, kodwa endoda sekunokulimala ama-left back siyakwazi u-left na. Sacela ndoda, heyi khawusibambele phaa. Utata kaSturu wavela watsho wathi, yayibona i-competition ininzi phaa uzothatha ixesha nje usesemncinci, khawubambe le ndawo. And sayodlala ne-Ajax eCape Town and ndadlala kakuhle kakhulu. Kwathiwa hayi ke ndoda, njengoba ama-left back elimele, hayi khawusibambela lapha. Athi nayo seyibuyile kwathiwa hayi ndoda yindawo yakho. Sowukhompitha apha ke ngoku, and ndadlala isizini yonke yade yophela as i-left back. Zange ndiphinde nditshintshe. Zange uphinde utshintshe, then you became a defender now. Ndaba yi-defender waya. Then now uPhumlane uyahamba, andizuthetha into ye-contracts ke ngoba ke i-contract zaphaya andifuna ungena kuzo kwi-Bushbucks. So uyahamba ke ngona, finding yourself, have to join i-Free State Stars. Kwenzeka ntoni okanye yintoni eyaye yenzeka and ne-decision yenza uba ube ujoyina i-Free State Stars? Into eyenzeka wena ukuphela i-Bushbucks nje yaye yalwikha idate. So I went to ndiyokubhuti wam owayehlala eDurban kuyiholiday. Njengoba singenathim vele i-Bushbucks indidikethiwe. So ndaya khona, xa ndahlala kubhuti wam ndeva kuthiwa kwi-trials ezikhona ze-Nathi Lions, kodwa yaqala kwi-Nathi Lions. Xa ndifika kwi-Nathi Lions kunee-trials and umntu okhowutsha phaa nguCoach Prof. Ndathi ndisafika noba ndadlala i-5 minutes nakhona wathi hayi mama ufunani lana, phuma usejimini Monday. Yeke le ndaba yee-trials ndikwazi usuka kwi-Bushbucks. So ndadlala isizini eyi-1 kwi-Nathi Lions. Nakhona ndandingeyo regular because ndandimane ndifakwa xa ngabe zingekho ezi players kwezi ndawo. Kanti kune-agent eyayimane ifika ejimini kwiNathi soloko indibona ndidlala and ndandiphefoma ke ejimini engqondweni kwam, ndingumntu oziphushayo noba ndidlali ndandingenayo laa attitude yoba hayi andidlali andiyoredyula. Ndisoloko ndizinikezele. Kanti i-agent iyabuka, ibuka amalantuka namagemu wethu nejimini. Yayocela uCoach Prof athi heyi i-Free State Stars ifuna i-centre back. Ndiyayibona lekho laa player ingadlaliyo and iyaphefoma, ndiyayibona igame zayo. Wathi uCoach Prof hayi mna ungamsa kwi-Free State Stars, i-agent yaseDurban. So ndathi seholideyini nam ndafowunelwa ndeva heyi i-Free State Stars iyakufuna, bandibhukela ndaya khona. Bhuti wam kwe-Free State Stars ndatreyina i-4 days. Zange ndikholelwe, ucinga uba ungenathim, ubungadlali nakwiNathi, ku-P_S_L ngoku utrayela khona. Ndatreyina 1, 2, kwelesi-4 usuku kwathiwa hayi ndoda kufuneka ofisini.
naye azange ndikholelwe. Zange ndikholelwe kwabona. Bandinika i-contract. Bandinika i-contract. Hayi, ngoba ke as much as ke ndicinga uba inoba nathi sinexesha, sineprogram esinayo, kodwa bendingafuni into yoba singancokoli because ke there's some guys lining up endicinga uba inoba mna bra, I would say I'm very proud of you, and ndithanda nale nto yoba you are one of the players that nakule program that you are running as i-Explore Legends. You are always available, you always avail yourself, which is something that nam ndiye ndithi noba ndiqonda uba hayi ndicinge uba hayi since we started engqeleni yabona nokucamba. So I'm very encouraged yabona into yoba mandize apha. So what can you say in closing, just to give motivation to the upcoming youngsters from our areas where we come from? Like, what can you say to somebody who know umama Valley football, professional football, PSL, to these PSL teams, Free State Stars, and pushbacks? To upcoming youngsters, into endiyicela kubo i-discipline. Empilweni kugama if ufuna uphumelela, uba ne-discipline, uzazi izinto mawuzenze, uyazi ufuna ntoni. Because ngoku ingxaki ekhona ngoku endiyibona kakhulu kwi-youngsters zangoku, social media. I-social media iba yihayipha kakhulu ungekaboni into and nabo ibe zentloko laa nto into yoba hayi yi-good player kwathini kwathini kwathi, kodwa umntu akaka-achieve le nto. Makabe discipline, asebenze kanzima. Ke ndithi mna ibhola iyafana nesesikele, if awusebenzi kanzima nasesikolweni uyafeyila. Nasebholini if awusebenzi kanzima akuzuba lula ube discipline, angeke kube lula. And le nto iphoswe bhubhudwane sisuka emakhaya siyofikelela nathi phaa. Nabo bangakhona uyofikelela phaa from nowhere ezilalini deep ezilalini ndidlala imijikelo, but kwenzeka ndihamba ndiyofika. Nabo bangayofika phaa, bangathandi kakhulu izinto ze-social media, bazibeke ecaleni ezi zinto bafowukhase kumaphupha wabo. I think nantsi into ebabethayo ngoku, and uba bangalungisa loo nto leyo izinto zabo zingaba rayithi. Mama, Brian, and mandibulele, I'm very honored and I'm very pleased to have you kule podcast. Andifuna abantu bacinga uba inoba the podcast ye-players ezidlale u-pushbacks, but ke ndicinga uba inoba for me, I think we've managed to get thus far, kodwa ekugqibeleni ndicinga uba inoba eyona nto ebaluleke kakhulu into yoba we want to give back kwi-community. Ndicinga uba inoba ke ngoku namhlanje I'm very honored and glad kakhulu that ndikwazile uba ndihlale nawe sincokole, and ndicinga uba inoba ke ngoku Brian, and I'm very happy to see ukuthi you are still surviving and sisazama into yoba sikwazi uba sithathe le nto siyinikeze ebantwaneni who are willing. In closing, thank you very much, Phumlani. Ndiyabulela kakhulu for having you in the show. Masibulele kakhulu. This is how we close our show with uPhumlani Mama.